Ngasi pujarakliba wari asigi mamingdi Choijainaraba punshi. Toubiyu, toubiyu. Pupu, toubiyu. Kadaidano nangna chalibabo? Amamba leijil nongphai maraksida nangbu kadaidano toubiyu? Ibo, toubidi sikhiba kuire mamang oiriniye pupu. Kana leibage aigi toubise amukta khambiyo. Mangni mang mikap tho'o pupu. Una imang magtada chatlibasibu mangni haiba. Mangni haiba. Hoi, namangni mang oireko. Chumi, mangni mang. Ai mang luramale. Mahak chatkri. Ai ithoibi chatkri. Punsigi awa nungai. Thongkhang kayarakta amukta tharage khanna thaba ngamlaktraba lumlaba potlum kaya kokthongna minnarakrabi aigi thoibi chatkri nahakti amambana kuplaba leichil nongphaigi lambida aina kaubasu khumlamda hannamaktasu yenglamdana aigi punsi korona thengainaraktringai takhiba mireldo aigi thamoi layumsida sankrabani amuk ko oidaba machuna tariba pirangse aigi thamoi layumda kaidong nungda sumutlaroi naraktasu oisanu naraktagi henna tamthiba maphamdasu oisanu ai soidana nanakta nangna lairamba maphamdo aigide lairaibak lising kayadagisu helabani karigisu oiroi naitom taraba aigini haidona Hanna yenglubada kana uraktraba mamlaba aigi punsi lambisida oirakrabani nangna langlaba lengdraba lamjing maira turoi ngamloi lepliba khapok sigi oirakrabani nangna kallaba ngaklo oirakrabani nangna sanglaba punsi khongchatki amatamak ngairaba lengdraba khongburoi Ngasidi kayagi matik nungsirakraba adungaigi kaungamdraba numitsingdo. Haukraba sahi kumza kayagi matungsidatsu mikupsida thoklibagum thamoisida phaurakli. Khodak turelgi ichelda tautharakliba kangphumbi torbandagi haitharakliba nawi lolaba siknang langpambi khoimom tau uriwari kaya kakladuna Liri khoina leptana cheliba ichel ising hina mayok yaraduna ibungo nangi thaujal irik amatasu phangjanbagi damak lakchakhibani ibungo nangi thaujaldi kayagi mate mapan nai khodraba imit thakna langlaba ningthiraba likong pareng ama thadabiraki imang maktada Okchakhibani phigau saraduna malem laima yohandana konsinjakhibani ithanungda chetna adugumba mamal naidraba numit adudi aina karamna kaurasigi adubu kadai ngasidi kadai waidano chatkrabagi kadaida ngasidi manglan maktam mangkhraboiriko ningsing poklum asi nattana aigini haiba kari amuk lehauribagi Kanano, hauzikta aiga lengthainana chatkibi mahak adubu kanano. Koikaknaba samlangdo, koiraunabi misna anido, aduka kanadano. Karigino mana tunghanna mamai leiduna amuk yenglakliba. Ainasu tunghanna mai leiduna mawu yengduna kayam kuina layuraba. Is naramnani amuksu khudi thikhreni. Tanjasida manglomdagi hauna kaurakhiba khonjeldo imagini maniye karigino nangna aduk laithaduna lehauriduna lagli ima khutna mit nuisinnaraduna aina khomki paukhom phangdraba wahang kaya thamoida hangaduna lumlaba khongthanga loinana lakpada mangda urakli ibungo jingning thogi laibung Upal kayana koisillaba ibungogi laibungda lairiba khawang amadi nongpok thangbada lairiba
ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯐꯝꯅꯐꯝ ꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯎꯝꯗꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯇꯅꯥꯟ ꯇꯅꯥꯟ ꯀꯨꯝꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯆꯦꯝꯖꯥꯎ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯛ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯍꯩ ꯅꯁꯪꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗ ꯂꯨꯞꯂꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯈꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯛ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ 이콧 아니 ꯂꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ 이붕ꯉꯣ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, ꯇꯥꯗꯟꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ 이찍 ꯆꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ! ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯐꯩꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎꯃꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯅ! ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯎꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯝꯂꯗꯒꯦ? ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯈꯣꯗꯛꯀꯤ ꯃꯥꯝꯍꯟꯒ ꯏꯅꯦꯍꯟꯒ 이ꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯪ ꯍꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕꯒ ꯅꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ, ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯁꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂ ꯂꯦꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯄꯤꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯧꯔꯛꯎ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯔꯣ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ꯫
Hoi, aisu satlage, imana ngaihori. Aina kari hainingliba manadi karisu khangbikhidri. Hogdokkadaba aina hogdoktrabada mana karamnasu khangduni. Amukta sak unakhidriba magi mamingsu khang. Kairoi laikai mama mapagi maming khangbasu nate. Aina kari haina karamna magi wari itaugi maphamda hogdokluni. Karino aina tawgadawrisi. Mahak lehauraba matungda khanpham thoktana leitapam khangdraba aigi wakhalsina homduna pura mali changgadaba ma makhoigi thongal mapa hendoklamli asum khanjilluraga itomtamak nukningba ikaiba amase phaurakpagum tawrai matam kuina puminnaba phanglaktraba mari mata mayam punna harau harauna chak chaminaba loirakpa matamdadi nungthilgi matam oisilakli ibungo haraubagi kumhaisu haukhra mali bulok yaibagi makhol tarakli itaw chawbadi hauzik phawba yawraktri ngantana hauba lake haihauba mana karigino hauzik phawba laktriba mana haihauba dubu nungdangi sak saba hauba lakbagi wafam oiramgadra ai mabu ngai ngamlaktri aibu itomtamak chatlasira aduga mahak yaudana mafamduda aina chatlaga kari amuk tawrukadawriba mabu mayumdagi haururasira masa amuk leiramdrabadi ai mabu asumak ngaiduna laikhigadra mafamsi aigiti poknafam lamdamni adubu ngasidi mafamsi maktada lamlanba amagumde ai matamdi asum leptana hausinkri yairiba bulogi makholna henkalakti makai aigi thamoi leitafam khangdabasu asum hinsilai aina ma makhoigi yomdagi thoraklaga konthongda leptuna leiringai ikhang khanghaudana tunglomdagi kaurai itaw ngaiba waramlani lao chatlasi itawga lakminnari karino aina haigadawribasi karino wahau oigadawriba khanpham khangdi tanik aigi thamoi ibungogi laibung yoksilakli khongnang makhongda potpham phamdibi nupi singda omsinduna leisabi macha pakhang macha sing achapot chaduna leiminarami potpham kharadana leisabi pakhang irang langladuna karino chaminari aina phanna yamna koina leiduna yenglabasu aigi mityeng thanphamdi ihang hangbagum tawi ibungogi laibung tamna kakhatminaraklabada mauna kharagi jagoi saduna leirammi itawna hairi awang thangba nupi sing phamlibasigi maning chingyaromda leplusira aina khumki itaw makha thangba phamnaiba singna phamlibasingi maning chingyaromda leplusira matam mana mi khalakpa matamni sungsangdugi mayai oirap tawba mafam amada aikhoi ani leminaruri ibungogi leimangda saramliba jagoido haifet yengamlaga aigi mityeng phamdi awang thangbagi sungsang nupi mayamna phamliba maraktudani langtaknaraba aigi thamoi tathak aigi imit anisina pothaba leitana thiribasi punsigi oina ahanba ukibi mahak adubuni kadai aigi mityengi pothafamdi leite mafam kaidasu leikhidri aina nengluribasi mangphaunararoidaba manglan amara pumnamak aremba oyiragadra oithoklaroi kaidaunungda aigi pukning tayang tasoi tanik i leitafam khangdi mau naha mau mayai mau ahal kayagi fazaraba jagoi kayani sakhriba tanik charangnaraba aigi thamoina khoidana yengningbadi amattasu yaukidi mahak adubu kari lamdagi kadaidagi oiramgadaba aigi thamoina khaurangna ngaijiribi mahak adubu mafamsida laklaroi cheksinna yokchaba ahal lamangi macha masu oiduna harau kumai amattasu mapan thokhanda
imungi miyoi ama oiramgadra. Aigi punsina leiringai mahak adubu amuk hanna uzaba phanglaroidra. Loikhre mau nahasingi ningthiraba jagoi. Handak amuk sagadawriba jagoi ki kanglup asina kanagi oirakaba. O hauzik thoklibasidi mapung marai pharaklabi laisabi singi paringni. Leblari makhoi ibungogi laimangda aduga mahak adudi kadai. Mahak lakani laoi hairakpasu natte. Aduga aigi thamoi nangna lakadaboida ninglibasina karigino. Aigi imit asina phana yamna koina laina yenglabasu kadaidasu uba phangdri mahakti. Hangli ai mahak laklaroi. Aigi thamoina ningjaruba pumnamak aremba oirani. O natte aigi wakhal tayonare. Mong hadana ikon kona thoraklaga makok thangna leplibasibu kanano. Mani soidri mahak adubu. Aigi thamoi haraubana tuzungle. O nangdi asuk kuina karigi lotuna lairubagi. Phangle hauzikti aigi mityengi potafam. Wanglaba nongdol atiya ikutna lamba phangsaba kumtaw. Liri marang tanthada yening thagi hanaukum namhau nariba hakjangi sathe. Nauda naubi kusana thekna nauna saribi jagoigi kuthek. Tanik laba aigi thamoibu. Tana duna haribi koiraunarabi misna ani. Lairai paki lairembi haibabu. Mahak asigumna phazaramgadra. Mani madi aigi thamoigi lairembini. Aigi thamoi aigi oiramdri pukri mana huduna. Kaya kuina aina asumna khanduna layuraba. Khanghaudana ikhut paiduna jinglakpa itauk chawbugi khonjelna. Aigi mang kaihankri. Mina kaubusu tade. Jagoi loikhrini itaw. Itawga khuzeng samnaraga wari sanaraduna laibungdagi thominarakli. Potpham phambi amagi manaktagi kanagumbi amana ikhang khanghaudana itawgi ming panduna kaurai. Ta chawba kangaubora lebiramo. Itawnasu khumki. Isangibu laithoksingaidana. Laithoktuna yenglui potpham phambi amagi manakta mora amamamda laisabi ani phamduna lairami. Jiben phabi singa phaminaribasina kana swai lawi aigi hakjang. Tanik i aigi thamoi. Mani mahak adumakni. Kokta upliba kazeng laisiga koiraunabi misnasiga. Manakreda onthoknasu khenariba haibabu. Pup launa jentharamba khazai asi khaktani. Itaw aikhoi ani makhoigi manak tamna changsilakli. Aidi mabu lona yengjaba natana michanana yengba ngamsadi. Potpham phambidugi manakta changsillaga phansang amada aikhoi ani su phamthari. Potpham phambiduna itawna haikiduna thamna amamamda kangau bora khara haplaga pirei. Itawna hairei. Punna jaminarasu yabadubu. Jimphen phabiduna amum. Yade. Itai inauk thokne. Itawna angau bisidi. Hauzikta tada kaukibadu loidrine. Haima aibu tada kaukibro. Hairaga matomta tik nukthorei. Adudagi aikhoi mayamsu punna nokminaruri. Chena pendo amuksu makha tarei. Ita thoibina tada amase masak khangi hayi. Itaw chabona amuk khanglarini amuktasu ukidringaina. Mata thoibiduna jimphen phabiduda khutning natin. O soire ukhragum towi haibini. Karam kanda ukhriba. Itana hairakanda ningsinglei. Aisu ukhragum towida. Adubu karam kanda na hairoba. Wa nganglamdabi thoibina ikai thibi matawna. Langlaba yatona makhagi simba na chikta hairap chiklamlaga maru luktharaduna. Kuikre. Ibutawgi lamang sida
ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯨꯂꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯅꯤꯅꯁꯨ ꯏꯆꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯌꯦ, ꯍꯩꯁꯅꯥꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯦ ꯇꯥꯗ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ: ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ